Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Merkredi 1 Septanm. Dan bilten tanto. Gouvernman i aprezan dan en pli bon pozisyon pour kouver serten son bann depans bidze dan lekonomi pei, la ki Sesel in fini ganny en premye morso lasistans avek Fon Monneter Enternasyonal. En survey in fer desann kota lo lakantite en lespes banbara ki peser i lapes. Sa rediksyon i lo sa lespes banbara ki apel flower tip fish oubyen pentad parey bann peser i apel li. Chairman Comfweb in vizit bazar anvil pour li konn pli byen bann prodwi ki bann madanm Seselwa i fer e ki kapab ganny entegre dan lasenn valer azoute COMESA. Bilten an detay. Gouvernman i aprezan dan en pli bon pozisyon pour kouver serten son bann depans bidze dan lekonomi pei, la ki Sesel in fini ganny sa premye morso lasistans avek IMF. Se Sekreter Deta dan Minister Finans, Patrick Payet, ki'n dir sa bomaten dan en konferans lapres. Anba sa lagreman, Bord Egzekitif Fon Monneter Enternasyonal, IMF, in dakor pour pret Sesel 105.6 milyon dolar pour fer son progranm reform ekonomik. Msye Payet i dir akoz sitiasyon ekonomik, sa lannen Sesel pou ganny pli gran porsyon sa lasistans, ki en sonm 69 milyon dolar. Sesel in ganny frape for par COVID-19. Son lendistri tourizm dan ki ti pe ganny laplipar son reveni in ganny afekte seryezman lannen pase, me avek reouvertir son lafrontyer boner sa lannen, larive bann touris i montre en lorizon pozitiv ki fer ki lekonomi Sesel pe rekipere ase byen. Pandan sa letan toudmenm, depans ki gouvernman ti pe fer ti plis ki reveni ki ti pe ranmase, e sa i pa en bon nouvel pour lekonomi pei. Pour kapab ganny en pe larzan, i ti pe vann treasury bills ek bonds lo marse lokal, me sa pa ti ase. Alors gouvernman ti tourn ver bann lenstitisyon finansyel aletranze pour ganny lasistans. Se alor ki Fon Monneter Enternasyonal, IMF, ti le 29 Zilyet donn son laprouvasyon pour pret Sesel 105 milyon 630 mil dolar pour ed li pli byen zer son lekonomi pandan 32 mwan. E la, le 3 Out, IMF in donn Sesel en premye lo larzan lavaler 34.3 milyon dolar ki pou ed gouvernman pli byen planifye son depans ler i fer bidze nasyonal. Avek sitiasyon COVID-19, nou lekonomi in sanze. Nou vwar ki 2020, nou'n fer en defisit. So, ou reveni ki ou pe kolekte i mwens bann depans ki ou pe depanse. So, kote ou finans sa bann, ou bann depans? Letan ou pran reveni, ou tir ou depans, i annan larzan ki manke. Ou pa pe ganny ase, so this is why ki ou bezwen al borrow. En opsyon ki gouvernman ti kapab pran pour li pa borrow, se revwar son total depans. So, konmans koup lapey, konmans koup bann lezot lasistans, redwir son bann investment ki fer dan ledikasyon, dan lasante ek bann lezot sekter. Me gouvernman li, in redwir en pe sa bann depans, me i annan depans ki pa kapab redwir akoz son gro, son lenpak total dan lekonomi. So, sanmenm sa son desizyon se, ok, nou kapab borrow now, me selman redwir defisit bidzeter mwayen term, ki letan ou gete 2024, lekonomi pou fer pli byen, ki ou kapab kolekte plis reveni, konmans fer sirplis pou kapab ed ou pou ed sa bann, pey sa bann det. So sa en pe ki mannyer dan lankadreman i marse. Laplipar larzan ki IMF pe pret Sesel i sa lannen, ki pou ariv en total 69 milyon dolar. Nou, nou pe fer, dan en path ki pou nou redwir nou budget deficit in the next 3 an. Me selman letan ou regard sitiasyon sa lannen, la menm la ki ou bezwen plis sa finansman. So, usually, IMF li ki fer, i pran sa 32 mwan, i donn ou, i met sa en pe stable. Me selman akoz sitiasyon ekonomik, mazorite sa larzan pe vin sa lannen. Nou ekspekte 2021 ganny 69 milyon dolar, me ladan nou'n fini ganny sa premye 34 milyon dolar. E sa balans, nou pou ganny, once ki zot konplet sa legzersis, by Desanm, nou pou ganny sa next disbursement. E once zot konplet sa legzersis pour zot assess si nou'n konplet nou bann target ki nou'n mete a lafen Septanm. Lafen Septanm 2021. Nou annan bann kriter, bann target ki zot mete lo kote bidzeter, nou bann det, lo kote, parey nou'n anonse, lo kote nou primary balance, ki kantite det ki nou'n pran. E apre sa bann lezot, sa balans 18 milyon dolar, nou pou ganny li 2022, apre 2023 nou pou ganny sa lot 18 milyon dolar. Apard ki IMF, Sesel osi pe ganny 30 milyon dolar avek Labank Mondyal, enn fwa negosyasyon i terminen avek zot, e osi avek Labank Devlopman Afriken ki'n fini aprouve. Minister Finans i dir avek sa bann lasistans finansyel ki pei pou gannyen, sa i pou en keksoz pozitiv pour tou dimoun dan Sesel. Annou get sitiasyon kot nou ete ozordi, kot dolar i ete. Si par egzanp, IMF, ouswa nou pa ti pe ganny bann lezot sipor enternasyonal, ki ti pou arive? So, si gouvernman i pa ti pe ganny bann lezot sipor, i ti al dan domestic market, i pa ti pe gannyen, i ti bezwen pran en desizyon pour li konmans koup depans. E premye, i ti bezwen regard bann goods and services pour li konmans koupe. E apre, at the end of the day, konmans koup saler bann travayer gouvernman. E at the end of the day, i ti pou vwar en lenpak, kekfwa lo commercial bank, lo bann labank komersyal. E at the end of the day, ou ti kapab annan en lenpak lo exchange rate. Exchange rate ti pou afekte pri lavi. So, i annan letan ou regard li, ki mannyer lekonomi i marse, i annan sa bann bout ki bezwen join avek kanmarad. So, definitivman, en dimoun ordiner ti pou vwar negativman ganny afekte si nou pa ti pe ganny sa bann lezot sipor avek IMF, Labank Mondyal, African Development Bank e bann lezot development partners. SFA in fer desann kota lo lakantite en lespes banbara ki pe servi lapes. Sa rediksyon i lo sa lespes banbara ki apel flower teatfish oubyen pentad parey bann peser i apel li. Peser pou aprezan kapab lapes 90% dan en kota 11,250 par bato. SFA i dir in deside fer desann sa kota akoz peser pa ti pe reisi zwenn sa kantite ki zot ti kapab lapes. Sa lanons in fer pandan en rankont par SFA an kolaborasyon avek Minister Lapes e bann peser ki anrezistre pour lapes banbara. I annan 25 bato ki annan license pour lapes banbara. Sa bann bato i al anmas banbara pandan ki sezon i ouver, e sa i pour en peryod 8 mwan tou le lannen. Pour ede protez sa lespes e asir soutenabilite, SFA i donn sa 25 operater bato en kota 15,000 par bato. I annan trwa lespes kalite banbara ki ganny atrape pandan sa sezon. E pandan sa dernyen 4 an, total 375,000 banbara ti'n merit ganny lapes, me SFA i dir peser pa'n reisi anmas sa kantite. Zot en pe soke pour war bann deta. E i montre pour dir sa lapes li menm, nou pa'n ase fer byen lo en lespes. E sa lespes ki annan plis kota li menm, sa flower teat ki nou'n koz lo la, i montre pour dir 21% on average over 4 years pa'n ganny lapes. E nou'n met devan zot en proposal ki board ek minister in diskite, 15%. E zot in lobby as usual pour maintain, reduce it down to 10%, ki finalman mon krwar quorum board in aksepte. E i montre pour dir zot pe konmans konpran pour dir the sustainability of the resource i a part of the future of the fishery. Pandan sa dernyen 4 an, kota ki ti'n mete pour sa lespes ki peser in mal lapes, flower teatfish oubyen pentad, ti en pe plis ki 280,000 banbara. Lo zot kote, bann peser i dir i annan plizyer rezon akoz zot pa'n zwenn sa kota pour pentad. Me still i ankor annan sa banbara, ou pa pe tyonbo li. Ou pa pe ganny li akoz sa move tan, akoz sa dirty water. Wa, mazinen an Me, Zen, ou pa'n travay ditou. E ler Desanm osi, ler bann nor i vini, ou pa kapab travay. Move tan i vini. Wa, ou pa kapab koup sa pentad. Donk, ou pe get sa poursantaz 2017, 2018, kota ti konmans 2017 Zanvye. Pour 69%, plus nou ti pe ganny problenm plonzer, sa i enn. Apre, i annan lot 2018, 2019, ti annan en gro problenm ti arive, mon krwar bann syantis i okouran, ti annan delo rouz, parey later rouz ti arive, pwason mor, ti tap nou apepre preski 3 mwan. Antretan, kanta bann lezot lespes banbara, pli ki redfish oubyen sanpye, e white teatfish oubyen kokosye blan, SFA i dir pour sa bann, peser in plizoumwen zwenn zot bann kota. Lo kote bann kota ki peser pa reisi zwenn, SFA i dir ki ver milye sezon pou annan redistribisyon kota pour sa trwa kalite lespes banbara e ki sa pou fer selman enn fwa par sezon. Pou osi annan provizyon pour ranplas license bato ki pa pe perform byen. E ankor en letid lo stok banbara pe al fer avek partisipasyon peser e sezon pa pou fermen malgre sa letid pou pran plas. Minis pour Lapes Jean-François Ferrari i dir sa bann nouvo mezir pou ede asir latransparans e donn loportinite lezot. Sa bann mezir i bann ki'n ganny pran apre konsiltasyon e mon kontan e mon pran lokazyon pour mwan remersye zot ki zot in akonpanny sa bann mezir. Pa toultan fasil. Zot in akonpanny sa bann mezir akoz zot osi zot in krwar dan en bon management sa resours. Nou bezwen met en pe plis lazistis dan sa lapes. Pa tou keksoz ki ariv en sel kou par en baton mazik, me selman ler nou pou pran stok sitiasyon ozordi, nou pou gete ki mannyer nou kapab avans devan. E ler nou pe fer sa, les mwan reasir zot ki nou pou osi rekonnet zefor ki bokou bann dimoun in fer dan sa lendistri pandan sa bann lannen. Outcome sa meeting, mon war li i pozitiv pour devlopman sa sekter banbara. I enn ki'n vreman fruitful e i montre ou vreman nouvo vizyon sa nouvo gouvernman, si mon kapab dir, e mon war sa nouvo tim ki la dan SFA, ki minis in met an plas, sa board SFA, CEO, ek son tim syantifik. Mon war i vreman pozitiv. Chairman Board SFA, Radley Weber, i dir i satisfe avek kontribisyon bann peser pandan sa rankont. Si vreman nou pe mazin mentenir sa lapes e improve li dan nou pei, nou bezwen koz ek zot, akoz zot ki la ki pe travay. Nou, nou pe asiz dan biro, nou pe get teorikman bann keksoz, me anmenmtan, i fodre ki nou liaise ek bann peser pour nou konnen ki zot problenm. E anmenmtan, ki mannyer nou kapab fer sa lendistri soutenab. Akoz ler nou pe mazinen konman kontroler lapes, nou pa kapab zis mazin ozordi. Nou bezwen mazin demen. Nou bezwen mazin nou piti. Nou bezwen mazin ki mannyer sa lendistri i kapab kontinyen progrese. E anmenmtan anmenn maksimonm reveni pour nou pei. Akoz i annan bann keksoz ki pe pase ki vreman nou bezwen trouv en fason sanze. Ler nou pe get bann statistik, bann lapes, etsetera, i annan bann bato ki vreman fer byen. I osi annan bann bato ki pa fer byen. Alor fodre trouve ki mannyer nou kapab improve sa bann lapes pour zot kapab kontinyen mentenir zot lendistri. Apre osi i annan leka kot i annan serten kantite labi, en. Gouvernman i soutenir sa par donn, par egzanp, petrol, i subsidize. Ice, i subsidize. Me sa subsidy i kout larzan. Alor tousala i dan sa lekwasyon. Si ou en peser, ou pe mazin ki mannyer mon pou survive. Me nou, konman SFA, nou bezwen mazin ki mannyer pei i kapab survive e anmenmtan sa lendistri i kapab kontinyen maintain. Nouvo sezon banbara 2021-2022 i ekspekte ouver mwan prosen, le 1er Oktob, e ale ziska le 31 Me 2022. Chairman Federasyon bann Fanm dan Biznes dan rezyon COMESA, COMFWEB, in vizit bazar anvil bomaten avek bi idantifye prodwi ki annan potansyel pour ganny entegre dan lasenn valer azoute rezyonal COMESA. Maureen Sumbwe ti akonpannyen lo sa vizit par Chairman COMFWEB Sesel, Claudette Albert. I annan plizyer madanm antreprener ki vann zot prodwi bazar, parmi i Rose Bertin. Parmi bann prodwi ki i vann, i bann zepis lokal ki'n byen enpakte e ki ti atir latansyon Chairman COMFWEB, Maureen Sumbwe. We have pepper, we have nutmeg, we have cloves, and then cinnamon. Madanm Bertin i an faver posibilite eksport son prodwi an deor Sesel lo en pli gran lanpler, olye ki zis atraver sa ki viziter i aste. I en bon lide pour nou, nou osi, si nou annan en pti keksoz nou fer bon kreativite avek, nou kapab eksporte, mon byen kontan mwan osi. Madanm Sumbwe ti pe vizit bazar anvil pour idantifye prodwi ki annan potansyel pour ganny entegre dan lasenn valer azoute rezyonal COMESA. Okour sa vizit, i ti dir ki aktivite ki bann madanm Seselwa i fer pour prodwi zepis e enpakte zot, i kapab ganny entegre dan lasenn valer azoute rezyonal COMESA. Seychelles, we've been told over and over that it's a small place and the productivity cannot be that high. But if we can find other countries that are able to produce the same products, and then we bring all these women together and train them to be able to do a standard quality for the product and package under one label, under one brand, and we can then access markets for large quantities of product. So basically, for me, this is the way that we should go, where we can put together six, seven, eight countries, produce in bulk, but control the quality and the standard of the product, control the packaging, have a common ground and agree on the production costs. Sa ki Madanm Sambwe in dir pou pran en pe letan pour materyalize, prenon kont bann prosedir ek lezot lagreman ki bann parti konsernen i bezwen tonm dakor lo la. It might take a bit of time, but COMESA has an ongoing program for harmonizing trade policies across the COMESA region. And I think if you followed our whole mission here in Seychelles, we had support at the highest level of COMESA, Her Excellency the Secretary General. And in her private remarks outside of the official meetings, she kept on emphasizing to us as COMFWB how we need to get back to them and present all these issues, and they can be fast-tracked because this is COMESA's agenda. It's not an agenda that we woke up with as women and decided to do it. It's COMESA's agenda. Madanm Sambwe in osi azoute ki sa konsep lentegrasyon rezyonal atraver bann aktivite valer azoute ki bann madanm COMESA i fer, i bezwen anmenn plis lanplwa pour zabitan pei manm COMESA. For example, as COMFWB, we've established what we call the Southern Cassava Value Chain, where we have 12 countries from the COMESA region, including Seychelles, participating in the cassava value chain. So can you imagine, in the value chain, we have those farmers, including women farmers, who produce the seed for cassava. They sell on to the other farmers to plant the seed. And then we have the farmers who are producing the tubers. And then we have the people who are adding value. Small factories, small industrial plants. We have the people who are providing the packaging. We have the people who are doing the marketing and the distribution. That is a whole lot of employment that is created along that value chain. The people who are transporting the product. You are talking about high increase in employment levels. Zis pour note ki COMFWB Sesel ti lanse yer dan en seremoni kot lotel Eden Bleu. Aprezan, pour en size ki ti dan nou gran tit yer, me ki nou pa ti kapab pase, sa i konsernan vizit ki Perrin Pierre ti fer kot Prezidan Ramkalawan State House yer. Prezidan Ramkalawan ti'n envit Msye Pierre State House apre ki ti'n fer en akt eroik ler i ti sov en viziter, en zonm sorti La Hongrie ki ti pros pour noye Grand Anse La Digue le 14 Out. Msye Perrin, en zabitan La Digue, i dir ki Prezidan in felisit li e zot in osi diskit bann mezir ki kapab met an plas pour ede evit bann sitiasyon parey a lavenir. Msye Pierre i en fotografer par profesyon. Mon ti pe fer maryaz, letan mon vwar ki personn pa pe ede, mon zis retir mon lekipman, mon al ed sa dimoun. Aktyelman nou'n diskit lo sa size, ki mannyer in arive. Apre mon'n met bann pozitiv pwen kot lo bann lans ki i annan sa bann problenm kot i danzere, ki nou met serten fasilite ki i a pli fasil pour dimoun ki dan sa bann detres i kapab ganny sove. Prezidan in donn nou son langazman ki, par egzanp, i annan bann fruit vendors, zot la. So, serten lekipman i ava donn zot kot dimoun i ava konnen egzakteman kot pour ale pour kapab ed sa dimoun ki petet ki dan sa problenm. Apre, mon'n fer sorti en pwen. Tou dimoun pe servi 999 as an emergency call, letan pour ganny sa led. So, si La Digue ek Praslin i kapab annan en specific numbers, akoz si ou pran 999, tou dimoun i lo la, defwa ou fer call, ou pa pe ganny sa call kan ou bezwen sa call. Alors petet en lot nimero, i kapab 111, i ava vin enn pour La Digue, kot sa crawl i kapab pli vit, akoz defwa letan ou pe crawl, i annan sa engage, i kapab met ou bokou retar pour kapab sov en lavi. E vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.